Nelitum pini pherangke amei kepha nangkok alamthe ke lapuson lo, lapen pini pherangke akorte atum aphan kardom pilo. Laso aphuthak alamthe ke lason lo je nelitum rong asar abangphu, Utu Chovek abangphu arong asar aphan bang Borsing. Borsing, Kania Ingleng arong agaonbura Borsing Ingleng, alangliphan Utu Chovek Raprap abangphu atum pen kachipho pu alam aphuthak nelitum rong asar aphan apran endetsi nelitum pini Borjan arong asar an sitame nelitum ningduk chepaklangji aphansi pini bangso amei le kepha. Lasi pherangke aphan lasi lason helo, lason pulote nelitum rong asar hian sitame nelitum ta bangso alam aphan matha nangkokpo je komat abangphu si lason keklem ma, laso abangphu aphan ke sodak pen nelitum rong asar hian sitame nelitum chethanlo lapen bang pini law and order atum aphan sitame sodak pen nangkiri pipaprapji aphan nelitum ahin pen sitame alang pini choningrilo. Lasi labangso abangphu tebok terai hian pusi nelitum pen ta karjulong sitame non amat ke nepnelang, rirelang lasi, lasi non amat na kiri pariji aphan law and order aphan anu ke information ke pi-etlo. Lahei nelitum ahin pen ningduk alamthe lo lasi pini sodak pen bangso abangphu atum aphan kedo kedam adim arong pahumri damji aphan nelitum law and order atum aphan sitame, police atum aphan sitame itum lo pilo lasi, lapen lasi council atum aphan sitame choningrilo, laso aphuthak nangkiri pipaprapji sitame laso abangphu atum aphan jasemet tongsekot pen sitame nangkiri piji aphan sitame nangrapdun nangji pu alamthe si nelitum rong asar amei, Borjan havar amei pen sitame choningri ponlo. La kedamtang Borsing Ingleng alangli achan kedamsi labangso aphuthak pini Borjan havar amei rong asar lapen ladak Dillai ahavar rong asar do-an atum pen chingrumsi pini laso pherangke amei kepha nangtum yang duk chetong apot nangtum aphrangsi kardom pajirlo. Lalo pini labangso alam ke abangke kecheng pen pule opeta lajun tu ingbodet pen abangke kadokave un-an abang nelitum la Dillai rong asar lapen neli amatsi un-an abang cherapdunlo. Lasi alangli kangbo abangke labangso kedamtang achiklo July 28 arni si neli agom abang kelong. 28 arni je rong asar abang Tuesday lo Mongolbar arni, Durmi arni dak chetong longlang. Sitame hala dak pen information ahem atum pen alam long ateng pulo tangte 28 arni abang alangphan adap prang je la itum kachinghon Kania to Ingleng arong asar aphan je auto abhara nangdun tha pusi Dimapur karni pon pusi. Laso auto bhara karni pon abangke inut Arleng amonit pusi pu. Halasi auto bhara hang ponlo, laso logote abang Kosari, koson ko Laodung Basumatary alangtum si arni ponlo. Laso bhara kedun pensi labangso akhotona abang nangkepolo. Laso arni pen abang alangli abang hem chevangvedetlo. Laso pen aphi neliphan ta birta nangpilo, lasi hem atum pen rilo ajatlo amat 30 arni si dak Dillai Police Station along missing information abang pilo. Laso pen ajok ribom riplom longledetlo aphi penang atum pen chingvailo. Lasi ladak rong asar atum kadokave lapen haladak juntu Kania Ingleng arong atum tebok ta arong pen chingvai amatsi 30 arni pen pangchenglo. 31 arni abangke bang 300 sose amuluk atum pen rilo. Amat haladak juntu abudi kelong, ajet budi kelong, halaso havar abangke Dhansiri constituency, haladak koson lo, Dhoromnala pu ne pini si pupon haladak Adivasi arong atum. Amatsi haladak arong Adivasi atum abang ta vanglo. Amatsi koson ko, nelitum aphan nangtheklong amatsi lahai hui alam abang nangsi share lo kopi apotlo. Amatsi than o lason lason je kangbura laso swarni pen avedet. Amatsi haladak arong Adivasi abang pulo je laso pulo tangte kangbura auto abang theklong. Je la kangbura auto kevek abang ke inut Laodung Basumatary. Halaso Basumatary abang ta la Central Area Forest arlo si do. Lapen thang a-documents ta ave laso. Amatsi laso ajo abang alang abang ke laso Adivasi arong arasi abudi abang kevardam le laso nangkachirui ahut abang auto abang nangpachatpik. Mane auto nangpachatpik ajok amatsi la tovar along amatsi chepharlep lang laso auto. Ma laso kachepharlep ahut abang laso Laodung Basumatary ta novet alang abang do. Amatsi alang abang ako rong la Adivasi arong aphan chehang dam je ne auto dak son chepharlep lang nangthurun tha amatsi abang amatsi atum theklonglo. Lake kangbura auto ke cholo nangle kevek ajo apor le. Laso ne, laso auto ne namdun-etlo. Laso latum ta lahai aghotona son son pachinidetlo, o, amatsi atum ingthurunlo ajatlo. Amatsi laso kangthurdun long amatsi la kadokave kiri chon pu laso alam nangthan amatsi nelitum ta mathalo. Lason pulo tangte, hala pu ridam si nangte pu amatsi 31 arni mai kadokave thurpak lasi puna kiri damlo la Dhansiri constituency arlo, arlo an lang bijap. Lasi kethitang abang apun ke longlo. Lasi laso ateng pen langdam pulo tangte, non amat nelitum ka-suspect abang ke laso Laodung Basumatary si alangliphan laso rong asar aphan abang ke apran ke-enlo pusi nelitum abang non amat kamatha abang la suspect lo. Lapen laso along kacherapdun abang dolang. Lasi nelitum rong asar ahoi pen pu neli ke lalo, je nelitum rong asar aphan lapuson apran karmudet apa, jasemet nelitum rong asar do-an pen sami ningduk chepaklanglo. Laphan kepathi aphan abang nelitum rong asar tame atumi Manja thana along tame nelitum lo pidamlo, je prapjin pen law and order atum sami investigate pamesi, net pamesi, lahan pathivek aphan abang ke ingsai pame nangji, mane hasti palong nangji, mane justice abang long nangpo pu a-family atum. Pu lalo lasi kadokave akam a-dead body kadokave sami neli amatsi klemlo. Lapen FIR kadokave sami laso dak ke alang la postmortem kadokave keklem. O 31 arni ta der chetlo, ajo si le ronglo. Amatsi kadokave amethang kardi aron atang aro keklem amatsi der chet la family atum sami. Amatsi patumi ansi nelitum a-family atum pen pen neli amatsi FIR kadokave sa toklo. Si atumi Manja thana along FIR ta pilo. Lapen police atum mate law and order atum sami alanglitum a-duty cheklembom atu pen abang latum nangsunlo. Lasi iningthe prapjin pen alangliphan kapathivek aphan abang nep longji. Kadokave amen abang neli paklang laplelo, tame la Basumatary, Laodung Basumatary aphan abang ke already viral lo, laso photo lasi pathilo. Athe kat akatjuilo mate alangphan karju laso aphuthak alam karju ma alangli karju laso Laodung Basumatary ke. Amatsi laphan already viral lo, amatsi amen abang mention detlo si. Bad baki aphan abang ke amen abang neli paklanglo dak ke. Athe police atum non amat inquiry bomlang, non si investigate klem bomlang. Lalo. Lasi isi laso kethilot along isi ningje do nelitum. Lalo laso along abang ke council aphan isi puthot choningri kangtung. Dak nelitum local MAC, ma EM, lapen anparta me 108 Bokajan ST constituency Honorable MLA lo, Sir Surjya Rongphar sir pen chenglo, council atum aphan mate CEM sir Doctor Tuliram Ronghang, mate council aphan isi kachiningri kepi kangtung lalo. Je nelitum Borjan rong asar lapen Dillai havar, Dillai rong asar a-branch atum pen isi kachiningri lalo je non kesung kepho, juntu Borsing Engleng rong asar, alangli ke rong asar lapen dak abang arong barim o, non arong pini keseng kali. Lapen laso ahemtun abang ke laso Borsing Engleng, alangli si la auto kevek pensi hemtun kachepangreng. Lapen laso ahemtun along abang sopinso atum ta la kethe-o-a lason lagi do ta kali. Anke awostha abang me-o-e mepin laso Borsing Engleng atum ahemtun along. Lasi council atum aphan isi kachiningri kangtung lapen plus itum local EM lo, mate itum Honorable MLA 108 Bokajan ST constituency sir Surjya Rongphar sir aphan sitame nanglitum Council pen labangso hemtun aphan pine pina pen nanglitum akerap pithek asonte nelitum Borjan Havar Rong Asar Amei lapen Dillai Havar Rong Asar atum sami isi ning arongji lapen ako rap thek asonte methang Karbi hiya, methang Karbi atum akesung lo. Ako haladak havar ke arong amatsi rong misai de, laso Ingleng arong atum ave la asapso arong thechet ta. Lapen laso arong asar pen pingnan halaso area abang ka-control do. Non labangso arong asar avedetlo, pada ingthai vang asonsi nangman lathe thar muchet alangli anvet. Lasi latum hemtun atum, ahemtun alangli ke sopilthen che-o tekang juilo. Sitame la kereng bom alangli achor dolang, lapen alangli somar indut dolang. Lasi laso hemtun aphan kemesenji aphan council pen pine akerap avarsai pinangji pu itum choninglo lapen pithek asonte nelitum Karbi Rong Asar Amei, Borjan Havar Amei lapen Dillai atum an sami kurvang thu pajirji rap nangpo pusi itum choningrilo, asap akerap pithek asonte mesenji. Si choningri mate kapachini, je la non ason akhotuna abang, nani auto bhara kedun bo pathilot ko, nani auto bhara kedun bo drugs kevan ame puri lo ko dak local thang bala auto kevek pen hemtun kachepangreng atum kesungdun dopiklo. Chinine po bhara kedun po latum dunpo, kedamtang ladak Dillai gate checking along tame drugs kevan amonit aphan bhara vanlo, puri dun tang ason do. Lasi Dillai ahavar along auto kevek atum aphan, auto kevek pen hemtun kachepangreng atum athe jinso me latum thangta ave. Narlo sini auto vekpo lapensi hemtun chepangreng ason do. Lasi la Dillai ahavar pen chengloklo dak auto kevek atum aphan isi kachoningri nangtum chiroktok pen kedoji aphan je auto bhara kedun pura chinine amonit atum along abang ke kedunde dia chi keme. Athe pi apotsi pu ma pulo tangte ilitum Dillai ahavar ke not only Dillai KDP pu non Borjan itum Nagaland ahoi pen kachedai bina. Laso apotsi Nagaland a-side anat abang auto bhara kedun abang chinine pin amonit atum along kedunde aphan neli choningri itum. Laso abang auto vek atum an aphan sami chiroktok pen do aphan choningrilo. Athe lapuson kesung non Dillai keklang kali. So aphrang tame dak Rongpi Rongthom pen dolo border nate inut dak Karbi puri dunlo. Ko dak pen auto bhara komat inghanglo, puke drugs nangpapar aphansi vanlo. Ko la lang pen dak pusi dun tang lason do. Laso la te kave pin pensi ke auto bhara dunpo pusi dunlo, tingko lasi auto kevek atum aphan nanglitum matha pame pame pen non. Methang apran ta chepajok nangji, methang hem atum aphan ta chepasai nangji, laso apotsi mo chinine pin atum along abang Nagaland anat abang auto bhara kedun abang asapso chere che, kachere mekji aphansi neli laso pini pherangke amei pen neli pachini, itum mate kachoningri labang kadokave sami cheroktok aphan choningrilo. Lasi lapen ako rong asar do-an mate Karbi Anglong hamphang asong do-an sitame already la Laodung Basumatary aphan abang already a-photo pa-viral lo. Halaso amonit aphan abang nahok le theklong sitame Laodung Basumatary aphan le theklong aling sitame kidnap chek pen ilitum aphan nangpachini achok, nole thana nangpachini achok. Athe halaso amonit abang karchuilo, lasi alangliphan non amat ke alang vangsi doubt lo. Laso apotsi la Laodung Basumatary abang karchuilo, lasi kadokave Karbi Anglong arat do-an sitame laso amonit aphan mo a-photo pondenoi, laso Laodung Basumatary aphan abang athe alangli document si chet ave. Okol a-photo pensi pangthek nangkok. Laso apotsi theklong abang ningkan nama ke theklong, nep chek non, police aphan pachini non, nole itum aphan le nangpachini ta chok. Lasi hala aphan nep longlo tangte prapjin pen akangsai tangte longpo. Lalo. Laso along abang ke council atum sitame mo pu itum secretary pulo. Council atum sitame non itum rong asar kithi abang. Athe alang thang adai avepin pensi kithi nang. Thang adai avepin pensi non lang abang adon arap ajeng jati kache-o nang. Alang rong asar pen kache-o tekang nang. Laso apotsi, laso rong asar kithilo. Alam ke along abang ke council atum sitame nanglang nangji, nanglang nangji mane alanglitum sitame lake panepji aphan abang ke law and order atum aphan nanglitum tame pressure pi nangji. Lapen laso akangsai palongji aphan abang nanglitum council atum tame nangcherap un asonte mesenji. Lapen la eviction abang ke ruilem detlo. Prapjin pen council atum aphan nangchoningri tholo la Central Area Forest alongle abang prapjin pen eviction pen dak non ason akesung abang kevang lang arni abang ke nelitum ahavar lapuson akesung kachetongtedetji aphan. La eviction detlo tangte lahai akesung pen jokji pusi nelitum chini. Te lapuson akesung kedamtang apor ke avepin lang. Lasi prapjin pen ladak Dillai Gate to Sunday Market tok an, RVRA left right ta pu left anat abang ke Bishnupriya Forest lo, right anat abang ke Dordoni Central Area Forest lo. Jasemet non amat abang ke pu Dordoni Central Area Forest abang si eviction nangpo. Pu eviction lo tangte athe lapu arlo damlo tangte non ke Miya amat dopiklo. Han akheti keklem adang the Borjan si nangplung bomlo. Lasi lahai hui abang council atum aphan choningri thotlo, laso along itum rong asar atum, Dillai atum sitame nanglitum along nangcherapdunji aphan kaike tame ready lo, lasi kedamtang nanglitum eviction tang. Halaso kepleng plem moton puthot prapjin pen eviction chiklem nangji pusi itum Dillai rong asar aro lapen pu Borjan Havar Amei rong asar aro ahin pen choningri thomkep lo, lapen lake itum a-demand lo. Lasi lang. Lapen dak hamphang asong plan sitame council aphan sitame, niyong lo ako pen sitame kepachini dolo. Lapen ako forest atum sitame kepachini dolo. Je ladak Dillai ahavar abang ingsamjin adim, ingsamjin pensi ho ikusar atum pen dang dobom vangbom. Pini neli sitame lapuson akesung theklongle pinlang. Tame non labangso non ave non itum a-generation lapuson akhotona nangkedo longpo. Labang ke laso Dhansiri constituency dak Dillai gate pen chenglo ho Sunday market, Augustine Kramsa market lahorian. Lapu ar-e anat abang ke Central Area Forest lo la arai rai, nampi do chom chom cholo ladak. Ladak abang ke rong keseng amen pen thengpi thengphrang ta pilaplo. Lapen ladak ke ladak Karbi Anglong kedo akhei atum le ladak rong keseng ta kalidet. Nane, dak Kosari, Boro Kosari pen chenglo kaprek kaprek akhei do, Muslim, Miya atum ta do ladak. Laso arlo avepin la Dhansiri arlo abang ke. Non laso Laodung Basumatary ta laso Reserve Forest arlo si dolo. Ladak lake more than 7, 8 years dolo ladak alang family pen. Asarpi, sarbura kadokave atum documents chet ta ave, voter ID avelo. Thang a-documents ave latum. Lason thakthak hala anut kaprek atum ta ave. Lasi council atum aphan sitame isi choningri ingtung je prapjin pen ladak aron re pen kedo Central Area Forest plus apu District Area Forest tame. So government along le an ke eviction dia ason si mesenji mate tharli asai abang deng si mesenji choningri ingtung. Ahok alanglitum klemlo angbong along council pen la eviction asai denglo sitame halaso keklem abang chun pame melang tangtelang. Lasi puthot labangso amoton abang council amen prapjin pen kachiklem aphan choningrilo ladak Reserve Forest atum ke lo department along le Dillai along dopik, non Dillai along sitame PWD colony along le do. Ladak ta aron re pen kedo mi dopiklo ladak. Athe non nelitum abang non abang tongdun mam ya lo alam mon ke. Athe ladak non lake do atum kali. Dak Miya atum kaprek kaprek milan la PWD colony la do. Lasi lahai hui alam PWD colony pen laso conservation arai kedo lahai alam itum council aphan lo kipi dolo lapen ako reminder nangtum kedam dolo. Lasi lahai hui along le abang prapjin pen eviction ason te mesenji. Plus non abang ke nelitum Dillai ahavar a-Karbi atum abang ke kachere ne monit pen chot kali, non abang ke la ako marat mareng pen ako kachere nangdun thukok. Athe nampi namdur parup laplo ladak. Laso ajok Borjan arlo kedamtang arlo ma chinipo ladak, ingnar nane saklam ingnar pathi lason adopik. Hala ingnar atum ta chopan athai avedetlo. Non ke lapusi nangto vang la vang la betiklo. Lasi labang ke council atum asa choningri itum Dillai rong asar pen sitame prapjin pen la Central Area Forest arlo kedo atum an aphan ke not okol Karbi pu kalilo, lapu Central Area Forest arlo kedo dak local kali atum an aphan ke eviction serak nangji pusi nelitum choningri lapen nelitum prapjin pen ako puthot reminder aphan rong asar ho pen damthu lapen KSA atum tame damji pusi arjulong. Lasi lahai hui abang ke kadokave non rong asar atum kadokave atum pen an sitame puthot choningri thotlo, la eviction serak aphan choningrilo. Lasi kejutsi lo puthot laso kosonlo pupo Borsing Engleng rong asar aphan kapathivek abangphu aphan abang ke la neplongle tik ke nelitum sitame police atum aphan sitame cherapdun bompo. Lapen non amai alanglitum sitame police atum sitame alangtum asai chiklem lo puvoiphit sitame police atum aphan sitame choningrilo, law and order atum sitame labangso aputhak abang ardi envek nangji athe inut rong asar aphansi kepathi. So pusi ardi envek nangji, nepvek nangji, ho kodai nep nangji, ako nepne tik itum rong asar atum sitame iri velo. Lapen akangsai longvek nangji hala itum ta kemang dolo.